something. Что ждем? Массовое нарушение правил ПДД. Everybody's looking for something. Hold your head up, keep your head up, moving on. Hold your head up, keep your head up, moving on. Hold your head up, keep your head up, moving on. Hold your head up, keep your head up, moving on. Оля, давно такого пань мы не видели. Мы ж лесом, сейчас все лесом пойдет. Все пойдем лесом. Чего?